Республикӕйы эпидемиологон уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц рӕзы. Дохтыртӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ис вакцинаци ацӕугӕйӕ. Может рука опухнуть, покраснеть, йодом смажете ее и выпейте диазолин, супрастин, любой антигистаминный препарат. Таймазты Люба ковидӕй прививкӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ касти. Сентябры боныхъӕд ӕвзӕр куы уыди, уӕд сылгоймаг тарсти, кӕй фӕрынчын уыдзӕн, уымӕй. Сфӕнд кодта вакцинацийы ацӕуын. Ныр скодта спутникы дыккаг хай. Дохтыртӕ мӕм лӕмбынӕг ӕркастысты, тынг хорз ацыд вакцинаци, ӕппындӕр мӕ нӕ фӕриссын кодтой, фыццаг къӕпхӕны, стӕй дыккаджы дӕр. Афтӕ мӕм касти, цыма нӕ карӕн адӕмӕн зындӕр у прививкӕ кӕнын, фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Олег Беляев рынчындоны цы рӕстӕг арвыста, уый куы рымысы, уӕд йӕ зӕрдӕ ныккӕрзы. Къуыримӕ йын вирус йе нӕниздзинад тынг фӕцудын кодта, йӕ улӕфӕнтӕ ӕмӕ фӕтасӕнтӕ хъыгдӕрд баййӕфтой. Ныр нӕлгоймаджы бахъӕудзӕн реабилитаци ацӕуын. Ковиды фӕстиуджытӕ ма йӕхиуыл ныр бирӕ рӕстӕг ӕнкъардзӕн. Врагу не пожелаю. Знагӕн дӕр ӕй мӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы ацы низ. Хӕринаджы ад нал ӕмбӕрстон, уӕдӕ тӕфтӕ дӕр нал ӕвзӕрстон. Зын уыди, вирус ӕнӕниздзинад тынг фӕцудын кӕны. Коронавирусӕй хи бахъахъхъӕнӕн ис фыццаджыдӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уымӕн ма стыр ӕххуыс у Кортиаты Алисӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ прививкӕ дӕр. Сылгоймаг кусы ахуыргӕнӕгӕй. Ныфс ӕй ис, эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, кӕннод та скъолатӕ райдайдзысты дистанцион хуызы кусын. Мы очень сильно переживали. Тынг тыхстыстӕм, ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр дистанцион хуызмӕ нӕ куыст кӕй раивдзӕн, уымӕй тарстыстӕм. Фӕлӕ тынг бацин кодтам, скъоламӕ куы рацыдыстӕм, уӕд. Ныр та уавӕр ногӕй ӕвзӕрдӕр кӕны ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, цӕимӕ баст у, уый дӕр. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ медиктӕ сӕ куысты ӕмбӕлынц фылдӕр адӕмимӕ, уымӕ гӕсгӕ сын прививкӕ скӕнын уӕлдай ахсджиаг у. Коронавирусы ныхмӕ вакцинаци ацӕуыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Се хсӕн ковидӕй чи фӕрынчын ӕмӕ адзӕбӕх, уыдон дӕр. Регионы эпидемиологон уавӕрмӕ ӕппыныдзух сӕ цӕст дарынц бӕрнон ведомствотӕ. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр хорз нӕу. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр уынаффӕ рахаста ӕнӕмӕнг вакцинацийы тыххӕй хицӕн адӕмы къордтӕн. Хауынц сӕм паддзахадон ӕмӕ муниципалон кусджытӕ, бюджетон ӕмӕ лӕггӕдты къабӕзты чи кусы, уыдон. Йе нӕниздзинады уавӕр кӕмӕн нӕ амоны прививкӕ кӕнын, уыдоны хъӕуы райсын медиктӕй сӕрмагонд гӕххӕтт. Специалисттӕ радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной вирусӕй ӕмӕ вакцинацийы ацӕуой. Хуасдзауты Алинӕ, Дзгойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.